ฮัลโหลสวัสดีครับจบแล้วนะครับกับเกม Stanley Parable ไม่ใช่ล้อเล่นเมื่อกี้ผมไปกดเครดิตมาเริ่มกันกับเกม The Stanley Parable นะครับไปกินกันเลยเป็นเกมแนวอินดี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เลยว่าจะอินดี้ขนาดไหนเกมอินดี้เจอคนเล่นอินดี้เข้าไป This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. ทำไมจอมันไม่ชัดวะ This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-winning, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. เรื่องว่าด้วยนะครับสแตนลีย์คือหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานให้กับบริษัทตึกสูงๆใหญ่ๆทำงานตลอดปีตลอดชาติตลอดวันตลอดเดือนนั่งจิ้มอยู่แต่หน้าคีย์บอร์ดทำอย่างนี้ซ้ำๆทำไมภาพมันดูไม่ชัดวะ No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened.This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. ได้บังคับแล้วเราปลดเป็นสแตนลีย์นะครับเรานี่คือโต๊ะทำงานของเราเนี่ยคลิกซ้ายคลิกขวาซูมได้ป่าวะเราทำงานอยู่ที่ห้องหนึ่งไม่ใช่427เราต้องกลับบ้านกันแล้วเหรอ Hello anyone here เฮ้ยเปิดไม่ได้427 Hello All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. คือว่าเราจะเล่นตามอารมณ์ของเราความอินดี้ของเราก็ได้นะครับหรือจะทำตามเสียงที่บอกเล่าคือคำอธิบายของผู้นักพากย์ก็ได้ประมาณนั้นอุ๊ยกระดาษเต็มเลยนี่ปรับภาพแบบชัดสุดเลยนะเนี่ยเฟรมเรทจะตกหน่อยนะครับอยากได้ภาพที่สวยงามภาพสวยงามยังไงก็อาจแค่ 720p เดินย่องไม่มีใครอยู่ที่ออฟฟิศเลยเหรอวะเนี่ยอะไรเนี่ยจับknowing your city มันให้เราไปไหนวะไม่ได้ฟังไม่ทันด้วยดิแล้วก่อนนะแท็บไม่มีเควสไม่มีคำสั่งบอกให้ดูด้วยเหรอวะ426 Hello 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 มันไม่มีใครอยู่ออฟฟิศเลยวะ When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. ฮะมันบอกให้เราไปทางซ้ายเหรอวะเมื่อกี้ฟังไม่ทันอะไร left ขวามีอะไรวะโอเคมันบอกให้เราไป left เราก็ไป left ฮั่นนะปิดประตูให้กูด้วย Hello เจ๊เปิดไม่ได้วะ Hello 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 โอ้โหมองไม่เห็นข้างนอกเลยเฮ้ยฮันแน่
Hello Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. อ๋อนั่นคือห้องพรีเซนต์งานไม่เห็นเงาตัวเองวะ Everyone is uncute อ่านว่า Unicue อ่ะ You most of all ชาร์ตสไลด์ชาร์ตแอนด์สไลด์ช่างมันนี่อะไรเนี่ย To do ต้องทำนี่คืองานของที่เขาประชุมกันอยู่เหรอวะเนี่ย Hello นี่อะไรอ่ะ Target เป้าหมาย Tomorrow พรุ่งนี้ Complete today โอ้แม่งเขียนลายมืออ่านไม่ออกเลยอ๋อนี่ตารางแผนงาน Meeting Room โอเคไปดีกว่าจะออกจากที่นี่ใช่ไหมเนี่ยเราอะสแตนลีย์อ้าวอะไรอะ B room closet เฮ้ยอ๋อโอเค Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. อ้าวมันบอกให้เรา turn around There was nothing here. No choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. โอเคไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่ Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. มันบอกให้เราขึ้นข้างบนน่ะงั้นเราก็ขึ้นทำตามง่ายๆอย่างนี้แหละมันบอกให้เราไป upstairs นะครับข้างบน Hello Hello ห้องไหนวะเนี่ยห้องนี้ Exclusive Bathroom จะอาบน้ำอ่ะจะอาบน้ำแม่งไม่ให้กูอาบนั่นไงใครแม่งปิดประตูให้กูวะเฮ้ยคอมโหรุ่นโบราณห้องนี้เปิดได้ปะวะไม่ได้ห้อง Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. 2S45 Stanley couldn't possibly have known this. 2S845. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. อ้าวประตูเปิดไปทำตามมันบอกจะได้ไม่ต้องเจอผีมีผีหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยทำไมมันมืดอย่างนั้นน่ะตรงนั้นนะลงว้าวเอา Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. โอ้ก็เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาทำไมต้องให้มาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะเฮ้ยเชี่ยไฟดับอีก Hello anyone here Hello
Stanley walked straight ahead through the Mind large Control door of the Factory red mind control facility. Facility Escape เฮ้ยจะหนีดีป่าวะไม่หนีเอามาขนาดนี้แล้วไปเลยครับไม่มองหันหลัง Let's go กด The เปิดไฟ lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? จะได้รู้ความลึกลับของที่นี่นี่มันซิลิโบรเนี่ยของอะไรนะในเรื่อง X-Men ซิลิโบรกล้องวงจรปิดเปิด Now the monitors brought to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen. คุณพระ Stanley, one of them, eternally monitored in this place. ก็มีห้องเราอยู่ในห้องนั้นด้วยห้องหนึ่งนะครับไปสะพานต่อไปโอ้โหเสียงอะไรอ่ะอุ้ยไปดีกว่าย่านี่อะไรอ่ะขึ้น This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? ลุย No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? พากซะ But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. ฟังไม่เข้าใจเลยเฮ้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 ยนี่มันทางออกเหรอวะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีเลข5อยู่ตรงนู้นอะเดินแม่นตรงนี้แหละกดอ้าวกดไม่ได้กดเลข5ตรงนี้แล้วกันกดไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยป่ะ My control idle awaiting input ไปมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา And when System at last power. he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. จะเปิดหรือจะปิดดีวะเรามาถึงขนาดนี้แล้วเราต้องอยากเห็นดิเปิดไปเลย Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Oh, control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system.
In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are said to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say 2 minutes. Now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. You are the star. It's your story now. Share it to your heart's desires. 2 นาที This is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb. เวลาหนี2 นาที But what precious moments each หนี one of them is. เอาเหี้ย More time to talk about you, about me, where we're going, what all this means. I barely know where to ให้ start. กูหนีทางไหนอะ What's that? You'd like to know where your co-workers are? กูหนีไปทางไหนเล่า Solace before you're obliterated. All right, I'm in a good mood. You're gonna อ๋อนี่มัน die กดปุ่ม anyway. I'll tell you exactly what happened to them. ยังไงกูก็ตายงั้นเหรอ I raised them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock. Why not? These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. ทำไมมันลุ้นงี้วะ Dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have มา no ดูดี idea กว่าว่าเราจะโดนอะไร where you're going or what you're supposed to be doing right now? ในเมื่อเวลาหมด Just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off. I mean, look at you. Running from button to button, ทำไมเวลามันลดลง clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? เฮ้ย One soul? Do you have any idea what your purpose in this place เฮ้ย is? มึงหัวเราะเหี้ยอะไรวะเนี่ย You're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. ทำอะไรอ่ะ That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. ไหนวะกูอยากรู้แล้วเนี่ย You're playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made humble. This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. กดมั่วแล้วเนี่ย To destroy it first. So เดี๋ยวดิกูอยากรู้ take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. เย้ย 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending. ปิด Just you being blown to pieces. ปิดไม่ได้ Cling desperately to your frail life. Or will Oh you my make God. Another choice. Make it count. มายืนดูความตายกันดีกว่า It's all the same to me. 9 All a part of the 8 And 7 believe me, I 6 will be laughing at every 5 second of your 4 life. 3 The moment we 2 fit in, 1 until the moment I 0 happily ever after. แล้ว อ้าว ว้า จบซะแล้วนะครับ เมื่อกี้ โอเค งั้นเดี๋ยวไปต่อกันพาร์ทหน้านะครับ บ๊ายบาย